Hallelujah. Can tawi te van si ruangah khan voi khat ah chungah van lut colh ko usilaw PowerPoint te he. Nihin ah kum thar chung kan luh hlan te ah zeidah kan herh bik timi te van zoh ṭi tuah usilaw. Tu te ah hin 2023 cu zeidah ka herh timi te khi na thinlung te ah khin bia te khi i hal tuah law. Mi cheukhat caah cun 2024 hi ah inn thar ka duh lai, motor thar ka duh lai, cun rian thar ka duh lai timi bantuk tete te. 24 caah nan duhmi khi tam deuh caah cun vawlei theory si men lai tiin ka ruah e. Cun 24 ah nai timhmi na ṭialmi zong ah khin tampi ah nangmah nih nai zuam dingmi na ṭialmi tete khi tampi um lai tiin ka zumh e. Nain khat vialte thil na herhmi vialte nakin zeidah kan herh deuh timi te kha caan tui te ah chikkhat te van langhter ta ka van duhmi si e. Hika hin I am timi nih hin kha ka thawng na chimnak ah keimah a titu Pathian kong kha tawite ka van langhter i khakha pehzulh bantukin atu ah ka van langhter ṭhan lai i ka khin tlangtar ah I am the great I am, keimah cu keimah ka si a titu Pathian, Old Testament i Biakam Hlun i Pathian kha Biakam Thar ah Jesuh Khrih in a van lang i minung sinak ai lak i minung sinak in a van i lang i cu Jesuh Khrih nih cun the great I am, Biakam Hlun i I am a titu Pathian a claim kha, a title kha Jesuh Khrih nih ai lak ve i I am timi voi sarih he Biakam Thar ah a chim. Cucaah cun a fiangmi cu Biakam Hlun nih the great I am, I am a titu keimah ka si a ti lengmang tu kha Jesuh Khrih a si. Hallelujah. E cucu thumkom Pathian an sinak kha si. Khakha Fapa Pa nakin a niam deuh lonak kha a langhter. Fapa Jesuh Khrih Pathian tling a sinak kha a langhter. Hallelujah. Le cucaah Jesuh Khrih nih I am tiin a van tinak te hi hika a chiat pathum pali panga pasarih tiang hrawng ka van langhter tuah lai i Johan a ngan paruk in kan van zoh tikah I am timi I am, the statement of I am kha kan hmuh colh lai. Keimah tiin Jesuh Khrih nih ai chim lengmang mi kha kan hmuh colh lai i ka khin a pakhatnak kha a van chimmi cu Johan ngam paruk relnak 35 ah I am the bread of life, keimah cu nunnak changreu ka si e a ti. Cucaah cun hi Jesuh Khrih hi nunnak changreu a si caah hi changreu hi ei lomi paoh cu zungzal nunnak nan ngei lai lo ee a ti. Cun a chimmi hrimhrim ah I am the bread of life. The bread ti a ti a chim caah keimah lawnglawng hi nunnak changreu cu ka si ee a ti. Keimah lawnglawng ti a chim caah zeidang vialte hi na paw an khimtertu an si lo. Zeizong vialte hi na paw ṭamnak an ṭhattertu ding an si lo timi kha a langhtermi cu si ko. Keimah lawnglawng hi changreu cu ka si, changreu a tak cu ka si. Keimah nan ka ei lawnglawng ah zungzal nunnak nan ngei lai ti kha si. So if Jesus is the bread of life, every other things are not the bread of life. Jesuh Khrih lawnglawng hi the bread of life, zungzal nunnak changreu a si. Cun a van ra i a ngan par a ngan parial riannak hlei nih a van phan tikah Jesus make another statement, the great I am statement. I am the light of the world. Keimah cu vawlei ceunak ka si ee a ti. Ka khin keimah a ti ee the light of the world a ti. Vawlei ceunak hi keimah lawnglawng ka si ee ti. Cucaah Jesuh Khrih chungah um lomi paohpaoh cu muinak chungah khua a sami kan si. Ceunak fa kan si lo, muinak fa kan si. Jesuh Khrih a co cangmi lawnglawng kha ceunak fa cu an si. Hallelujah. Cun a ngan pahra a van phan i rialnak pasarih in pakua kan van rel tikah Jesuh Khrih nih a van chim ṭhan i I am the door. Keimah cu lunak innka ka si ee a ti. Cucaah Jesuh Khrih nih a van peh rihmi ah a ngan 14 le kan van rel tikah Jesuh Khrih nih zeitin a chim? Keimah in dah ti dah lo cun Pa sin ahohmanh nan phan lai lo ee ti. Cucaah cun Pathian he kan i remnak, Pathian he hawikom kan i ser khawhnak le Pathian fa ah kan i cang khawhnak cu Jesuh Khrih innka thong lawnglawng in a si. Hallelujah! Pathian lung kan ton khawhnak cu we gotta go through the door of Jesus. Jesuh Khrih innka in kan lut a hau. Amah lawnglawng hi innka a si i innka dang um lo. Atu kan chan ah liberal cawnpiaknak nih cun liberal nih cun we have many other doors. We all gonna make heavens one day. Kan zapi in vanram hi kan co dih ko lai i a ruang cu Pathian cu zaangfahtu Pathian si caah kan sualnak vialte a kan ngaithiam lai i cuticun vanram kan kai dih ko lai an ti i cucu Satan hlennak taktak a si i Jesuh Khrih nih fiang tein a langhtermi cu keimah lawnglawng hi innka ka si a ti caah Jesuh Khrih sinin a lut lomi paohpaoh a donghnak ah cun a kaumi lam kha si rawhralnak lam si ko lai. Cucaah cun kan himnak kan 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 luhnak ding innka cu Jesuh Khrih lawnglawng si timi kha van langhter ka van duh i cun a palinak ah Jesuh Khrih nih I am keimah timi kha van langhter rih i a ngan pahra riannak 11 in 14 ah I am the good shepherd keimah hi tukhal ṭha cu ka si ee ti. Tukhal ṭha simi Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Nihin thawngṭha ka chim cang kan tukhal ṭha Jesuh, Jesuh Khrih kut chungah um cangmi cu a himmi kan si. Pathian nih ka fa tin au cangmi kan si i Pathian nih a thlarau pek cangmi kan si. Hallelujah. Cucaah Pathian fa kan si cang. Hallelujah. Cun a panganak ah Johan ṭhiamṭhiam a ngan 11 relnak 25 ah I am the resurrection and the life. Keimah cu thawhṭhannak le nunnak ka si ee a ti. Jesuh Khrih lawnglawng hi kan thawhṭhannak a si i Jesuh Khrih a co lomi vialte cu nan tho ṭhan lai lo. You will die forever. You will die for eternity. A zungzal in Pathian he i ṭhen in a thi dingmi kan si. A thi ciami hrimhrim kan si. Nain Jesuh Khrih a co cangmi cu kan thi zongah kan nung ṭhan lai. Hallelujah! Cu ruahchannak nih a kan hngah. Cucaah zumtu cu Jesuh Khrih a ngei cangmi cu ruahchannak in ka a hlangmi kan si. Cu ruahchannak cu kan tho ṭhan lai, kan Bawipa Jesuh Khrih a sunparnak kan i hrawm lai timi ruahchannak in ka hlangmi kan si. Hallelujah! Paruk a ngan 14 ah I am the way, the truth, the life. Keimah lawnglawng hi lam ka si i biatak ka si i nunnak ka si e a ti. Cun pasarihnak ah I am the true vine. Keimah lawnglawng hi mitsur hruang kungpi ka si e a ti. Le hika hin a bik in van langhter ka duhmi cu if Jesus is Jesuh Khrih lawnglawng hi zungzal nunnak changreu si si ahcun Jesuh Khrih lawnglawng hi vawlei ceunak a si si ahcun Jesuh Khrih lawnglawng hi luhnak innka a si si ahcun Jesuh Khrih lawnglawng hi tukhal ṭha a si si ahcun Jesuh Khrih lawnglawng hi thawhṭhannak le nunnak a si si ahcun Jesuh Khrih lawnglawng hi lam a si i Jesuh Khrih lawnglawng hi biatak a si i Jesuh Khrih lawnglawng hi nunnak a si si ahcun Jesuh Khrih lawnglawng hi mitsur mitsur hrampi a si si ahcun kan herh zeidang um ti lo i kan herh cemmi hi Jesuh Khrih lawnglawng a si. Hallelujah! Zeidang um ti lo. Kum thar ca kan herhmi Jesuh a si. A luancia cangmi kum hlun zong ah kan rak herhmi kha Jesuh a si. Hallelujah! Jesuh hi kan herh bik ko. Cucaah cun 2024 ah na tumtahmi thil tampi um ko lai na belte in na tumtahmi vialte kha okay pek dih law 2024 ah ka tumtahmi cu I want Jesus more. Hallelujah. I want him more. Paul nih Philippi a ngan pakhat relnak 21 ah zeitin a chim? As for me, to die is gain. To live is Christ. Paul nih cun kei cu ka thi ahcun thil ṭha si miaknak a si ee ti. Nain ka nun ahcun Ah sorry. Ka nun ahcun Bawipa ca si ee ti. Ka thi ahcun miaknak si ee ti. Paul a nunnak ah and kan van rel ri ahcun chapter 3 a phan tikah zeitin a chim? A timi cu zeizong vialte hi te hnawm thur ah ka rel dih i te hnawm thur ah rubbish rubbish ah ka rel dih i te zeiruangah Bawipa Jesuh Khrih kha thei hngal chin lengmang ka duh ee te. Paul nih a thinlung ah a duh bikmi hi Jesuh a si. Jesuh Khrih a thei cang, a thei cang zongah ai za lo. I want to know him more. I want him more. Hallelujah. Cucaah hika WIC, WACCC Khrihfabu vialte zong tuzan ah tawi tein forh kan duhmi hna cu na duh bikmi hi Jesuh si hau. Jesuh na duh bik lo ahcun rawhralnak lawng nih an den ko lai. A ruang cu nangmah nih zeidah na tuah khawh lai vawlei pi ah? Minung hi zeitluk in dah zei thil hmanh a tuah kho lomi kan si zia khi kan hnar te a pitmi hmanh ah kan ongter ṭhan kho lo. Si kan din piak a hau. Kan lu te a fakmi hmanh ah kan i damter kho lo. Si kan din piak a hau. Zeihmanh lo minung nih hin Pathian a herh lo bantuk i um kan si lo. Hallelujah. Pathian a herh cicek mi kan si. Jesuh Khrih a herh cicek mi kan si. Cucaan cun tuzan ah chan tawi te ah hmaikum 2024 ca hin vawlei thilri na tumtahmi vialte kha okay pe dih law zapi in Jesuh Khrih ka duh. Hmaikum cu Jesuh Khrih he ka nunnak ah tam deuh in rian ṭuan seh. Tam deuh in amah hmai ka kawl lai. Amah ka duh chinchin, a kong le lam thei ka duh chinchin timi thinlung nan ngei ding ah tuzan ah tawi tein cucu Pathian bia in van in for ka van in duhmi hna cu si. Pathian bia kan in formi Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh.